Bugün biz Uzalga 13. Bütün Resai Tuğum Yıldızı Kreşin Halk Yaşlar Etnik Festival Beygisinin sayılap alı turuna jıyıldık. Bugünkü bayramda Ballık Bistesi, Alekseyevski, Şistay rayonları uzırşenleri katnaşar. Tuğum Yıldızı Festival Beygisi milli tradisiyalarını, yılalarını bilü, ham alarını üstüp kilişi yaş boğunğa tapşırı maksatından Tataristan Respublikası Kreşin İçtimağı Uyuşması təqdimi bilen ötkəridi. Proyektinin tüp maksatı Kreşin muzika icadını saklav, propagandalav, yaş talantlarını көрсету ham alarının şaksi mümkünlüklerini açtı. Яңа ел котлы булсын, сыйрыгыз төтле булсын, атыгыз көчле булсын. Рәхмәт, угыллар! Әдибнең кәҗәсе бакчада кәбестәдә, бирмәгә җырламагач сез монда нәрсәгә?
Jali. Anur, neredesiniz? Jırlasın. Ey yanlık bir yürekten çocukları kızım. Ey de şuna be bir yürekten çıktı kızım. Var mısınız buna şırka? Jırla bana jırla. Biz karıyıp iyileşerler miken? İyi biz iyileşerler miken gönlümüz? İyileşerler miken gönlümüz? İyileşerler bulsa ay keyimiz ömürler gelirge şerimiz ömürler gelirge şerimiz ömürler gelirge şerimiz. Düşlerimden eflisunlar turadım. Bugün tümlet düşlerimden eflisunlar turadım. Eflisunlar turanı güreşirge juradım. Eflisunlar turanı güreşirge juradım. Aşılsam günel şula jarıla, aşılamasa günel, ben güle aşıla şaktı gül. Jarılap aşılamasa günel, ben güle aşıla şaktı gül. Güne gişen gişini üçke güne dörtke güne büleyik. Bizler barımızda birler tuğan, birbirimiz üçün üleyik. Adres kamzal işte de işlemedir bizde de şu. Bizning bulay o'tirmay yo'lida de istede şu. Oy kileşe şüplekkene suqan eli aşıyallık. Şüplekkene suqan eli aşıyallık. Aşağız değişiriz ey tuğanlar. Bizge ılılar şulay eli boyuray. Bizge ılılar şulay eli boyuray. Jırbaşalar kıyın, şu jırbaşalar kıyın, jırbaşalar kıyın, şu jırbaşalar kıyın. Eyle bizler jırgılar
Құтлыйм тағы бір тапқыр көрішіп, мотор еттіріп фестиваль ұзу білен. Бұл фестиваль шыннақта сағынып кете тұрған бір көрінеклі фестиваль. Енді мына балық бистесінде біз бірінші тапқыр бұл фестивальны ұздырабыз. Балық бистесі ол Крашын дүниясында көрінеклі бір район. Чөнки мында авыллары да көп, традициялары да шундый көркем мотор. Шуңа күрә мында безне кабул итү, мотор итеп кабул иттеләр, мөмкинлекләр тудырдылар. Шуның өчен мин балык бистәсе районы җитәкчеләренә рәхмәтемне белдерәм. Менә монда да без балык бистәсенең чыгышларын тыңлап, минем иң беренче шулардан башласам килә. Үз көйләрегезне җырладыгыз. Үз биюләрегезне биедегез. Үз киемнәрегезне кидегез. Менә бу бик дөрес һәм дә сәхнәдән үзебезнең традицияләрне күрү яшьләр өчен ул үрнәк булып тора. Араларымыз әнә бүген именно отборчын турда безнең Саба районын сайлагансыз икән. Во-первых, менә что безнең мәдәниятебез ачылды былтыр. Былтыр бу яңа дом культура ачылды. Во-первых, рәхмәт, что үзебезнең глава администрации Валерий Ильхановичка рәхмәт, что сезне менә шундый җылы, мотор яңа дом культурага чакырды сезне. Аңа бик рәхмәт. Икенчедән, что Иван Михайловичка, Людмила Даниловна, сезгә һәрбезгә дә шундай безгә килеп беренче тапкыр менә бу отборчын турны үткәргәнче монда. Бу шуңа безнең өчен шуңа бәйрәм иде, үзебезнең көрәшне өчен бәйрәм. Шуңа күрә мен сезнең телим һәрбезгә дә саулык, сәламәтлек, семья бәхете, шулай һәр вакытта көрәшенә бер-берсе белән поддержать итсеннәр. Большое спасибо я хочу сказать педагогам, которые сегодня подготовили детей. Большое вам спасибо, низкий вам поклон, что вы свою культуру, свои традиции передаете молодому поколению.